Nu Chinkholot jouse na ho, ama le ama kilhep ho khatvei nei ve kit hitiuvin, nui kit a nei nui kit hitiuve khatvei o. Pathen thu sei ham, amang thu sei ham, thilha thu sei ham. Anei ve kit hitiuve. Hoi te kei chan nei ve o, chi video hung kithot pen hi ga ngai ta ding te ipi mong mong sei ham o. Mihon in thot so so nei ngai ven tin, ga ngai mong mong ding hitiuve. Hiti dan a Reverend Pastor len tah tah ho chu Pathen in Satan ajang thei poi ti jong chu kalungdonna len pen e. I dan hon a jong ajah chu la, gul ajah hilou. Adam le Eve lhem a jong Pathen in gul ajah chu la. E ha, Eden hon a Pathen in gul amanchah a, Adam le Eve alhep ding chu khangtou dom dom in. Pa Khaipu in drill alan kidop doh liu e. Eden hon a chu Adam le Eve lhem dinga chu Pathen in gul chu ahin manchah dan a chu ahetna. Pastor Reverend ho in iti dan a Pathen in Satan chu amanchah thei ding ham ati ham ti chu ka chuti lungdon hi chu ati dan hi chu. Na lungdong mo mana ho jong. Nu Chinkholot hin atah tah sei dem? Pathen hin gul chu atahbeh a nei manchah dem? Pathen thupeh mong mong a gul chu ana chia Adam le Eve chu deception a ana kailut ahi dem? Sopite ho. Sermon jou in asei in, Nu Chinkholot hi ama le ama jong athusei hi kitahsan hinam ti chu hi tunia video hung sei vet na hile. Hitia hi kilhem chavei jing ahin. Lungdon um tah chu ahitan. Hiti pia hi Gabriel toh kakihou e, Paul toh kakihou e, Jesu toh o chang tah in kihou e. Diabol lheplhah nei chu kanu. Diabol lheplhah nei chu me. Bible a Pathen mi ho, Pathen toh akam chang tah le melmu chang tah ana kihou ho. Koima Pathen thu helou umlou. Pathen thu hi amahon ana jih ngan u. Pathen thu hi amaho testimony kimu na ngan. Nang Pathen toh kihou nu Bible a, Bible, Holy Bible testimony toh kitoh a hoilai thu nasei kha? Nakigel kha lou. Bible hi nasim kha lou ham? Namaron namareng a nang ngol tam nga mi ngol dinga nahisah ham tulai leiset mi hi? Masang lai a Nu Parchi le Moite ahung nga ngol the thua inum lai u khang tabang ahi tapoi kati ti chu. Pathen thu a hi nasatah Satan in jong inam sunga bum, chunu chungchon a Pathen thu he jong masang sanga dimset a kium hita chu. Najou nasei le kiman chat chat di chu. Hia chu Bible ahung poimo na, nangho tabang jeh ahi chu. Nahet them a. Bible kahin simpeh ding hoi tang ngai tang. Pathen thu he nom behbuh nahi a. Ahilou le, hetlou teitei ding nagot na nang le nangin nakul, nakhup tenten ham kahepon. Bible thu ngai tang. Pathen in hitia chu achate ni chu lhem dinga thilha gamanchah ji mong mong ham? Pathen hi mi lhem ji mong mong ham? Pathen hi theina sasa eiho jouse kukhu a kailut dinga Diabol ahin sol jiji ham? Hitabang Pathen chu ihou lou piu chu. Bible in kichen tah sei chu me. Jacob bung 1 chang 13 isim tenga le, ahin lhepna a nachoh teng ule, Pathen patep kahi ti koiman ti da hen, ajeh chu ase lama chu Pathen ama jing jong kilhem patep lou ahi. Chule koimacha jong lhem patep lou ahi, ati chu la. Thilse kiti mong mong nei hi Pathen ama jong kilhem pon. Koimacha jong alhem poi, ati e, Nu Chinkholot. Najah tam, Pathen thu nasei hi. CRT Chinkholam Thanglinsei a buh thi pa, Nu Chinkholot lamkai in a, meng jeng jong a, amang thu sei ho. Pathen chun mi alhem pon. Ama jeng jong kilhem pon. Thilse a nachoh teng tah ule, Pathen patep kahi tin jong kisei dauvin, ati chu Pathen thun. Hichu sei chu la. Ipi bola nang najou jou nasei a Pathen thu kalkal a thu nasei. Hichu la GMFDI chu thilha houna ahi kitina. Hiche chu la, hung patchet uvin, hung patep uvin nati nau, aphotchetna lhingset a kiphotchetna chu hi. Leitol a hung ngailou a Pathen thun kichen tah a nathilha ho photchet tah chu la, chu hi chu me. Pathen thu a patep di dan. Ka patep ma Pathen ahi kati chu. Hoilai chu Pathen thu toh kitoh a patepna sei ham? Tunia kin chichat a kahin patep dan chu hi chu me patepna kiti chu. Nahet tam o, Nu Chinkholot? Ajou thu ngansia mi lhimngol nu. Nang le nang kitahsan hih ve ta chun, nathusei ho jouse hi. Bible in ipi sei em? Genesis bung 3 chang 1 a ivet na ahile, hiche lai chun, Pakai Pathen thilsem lah gul chu thilsem gamsa dang jouse sang a duha thoh pen e, ati chu. Pathen in ahin sol hilou pi chu. Pathen in thil ana sem jouse lah ding gul chu adoha thoh pen ahin, ama chu Diabol in ahin manchah joh ahi tina ahi chu. Nahet them a? Satan chu Pathen in amelhoi pen, angailut pen a sem, Satan chu chonse teitei hentan asem lou. Mihemte jong chonse teitei hentan asem lou. Thil jouse Pathen in ama ngailut kiphonna le aloupi phonna dinga abonchan asem soh kei. Koimacha sih nei lang nei a ana sem lou ahi. Chu nahet ding. Pathen in mi alhem pon, Diabol mi lhempa ahi. Thuphon bung 12 chang 10 lang ho isim a ahile, til abul a patna vannoi lhem lhapa chu Diabol ahi ati, Pathen ati poi e. Chuchu nahet ngai ahi. Video dang dang jong hung kithot in ipi phem gave lele ti hita, tuni thil houhom chan hi. Video viral neocha cha dimset ne ti ve, gave lele hi ti ve o. Chuchu Chinkholet chungchang thua themkhat kahin sei chu ahin. Tua hiche hi ga ngai kit hite ve. February tarik 20 a kipat a chu, abona kaneh kachah jouse abona thinna ti chu abona kalelha a, tham jong tham talouva. 86 a kipat a tuchan gei hi, 2026 chu 40 years hita chu na. Hiche sung hi thinna in kahin sei hi. Hallelujah. Houbung a jong kasei in, gamsung a jong kasei in, camp a jong kasei in, tengle thinna tailou a Pathen in Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Ga ngai kit vo ipi sei lai chan chu. Cheina kah chu ga ngai kit mong mong vo, thinna tailou. Houbung a jong kasei in, gamsung a jong kasei in, camp a jong kasei in, tengle thinna tailou a Pathen in Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Thinna tailou a Pathen in Pakai mu lou ding. Nas. Nal thei mong mong e. Khatvei sunsun Bible a in quote jongle flop jing jiu chu. Ajeh chu akihilnau le kipuinau Pathen thu dou ding. Pathen thu suhmangna ding ahi a chu. Flop lele, flop lele jong. Thinna tailou a Pathen in Pakai mu lou ding. Wah, nom thei e. Bana video viral ve kit u te. Pi kit tam. Chulai nu Chinkholet lim hung dah kit in ipi ham asei hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu. Keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Imu thei talou a kichon ni kah che ding ahi chu. Hilanga jong. Ga ngai kit u te, ga ngai kit u te, ipi sei mong mong ham. Ga ngai man hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Wow. Imu thei talou a kichon ni kah che ding ahi chu. Hilanga jong. Akisei sei chu evidence ta hila. Mi khat masanga chu kakoma ana sei in. A in uva jong hi Thanglinsei toh amani lupna hi kimat ahi ti chu. Hitia hi imu khom un ahi tiu chu. Hichu eima mit a kimu lou, eina kaha sei nom. Lai a mama ma kisei doh la, kei le oi pu kikah. Ngai vo sopite, kei le oi pu kikah, oi pu ti chu Thanglinsei seina hilou. Sabas. Kei le oi pu kikah. Nale. Anale. Anale. Chinkholot. O Chinkholot. Rahab thusim kisei tabang nahung bah di dan ahi boi. Chi ga ngai kit hite ve. Ipi kit ta. Jao tete. Pakai houpina chu nang jong ngai tang. Tuchung thuphon a jong hepan. Pastor 10 ho kou chu la. Jing le thuphon um ding. Hepan. Pulpit lang kasuh ong ding. Gao nan kia ding chivai na din diu. Thuphon hi nasuh dih diu he. Nam na ngailut lou le ti. Ngai hi ati va dao. Ipi kichang ham kati chu. Personal a chu, PS a tou jin kahung nom hi ati va. Ale pu PS tou lou ni khat in hung vin ti le la hung lou. Ala keini be hi, amaho stage, amaho office a eikou hanang kichi le kati chu. Ipi na ai kida lom lom ham. Ipi a gel lou ham. Kicha thei jong kihi ham kati chu, akimel sin a khai le. I got it, I got it. A point chu kahet ta chu. Pastor ho kakouvin koima hung pouvin. Amaho hung ngam be lou ahile, akei be chom ho lah a cheng kating. Na, gaphochen leng. Ati di dan ahin. Ahinla, eiho hin ama chu ikicha uve ti chu. Sabas. Nu Chingkholot, naleitol a thilha pu ahi dan kichen tah kiphotchet jou nunga chu thilha lah a chu ipi ba kahung bol uva ti chu kichen tah kana sei jing utan, tu mama a Pathen thu nadou dan. GMFDI chu thilha pu kichim hi dan tu mama chun kaphotchen pai tan. Na thilha hou dan, Pathen thu douna nachon dan, Pathen thu kiti himhim toh melma nahi dan chu kichen tah a kiphotchet pai ngal hitan. Leitol kiti chu keiho hung na ding hilou. Pathen ahina mong mong ding neocha evidence jong kimu lou jeh a chu leitol a chu keiho chu ahung na ding dan jong um thei lou. Ti sanga chu nang vannoi leiset pumpi mihem jouse sang ngailutna chungnung pen neinu, Chinkholam mintheng atia leitol kaosi hon na mintheng asap u. Jesu toh akamchang tah a kihou, Pathen Lhagao Theng toh tol a kijam den don leitol a vahkhom lele theinu chu mi ngailu nahi ahile, na Pathen chu hin sol in ahilou le nang hung in tia tu chunga hi kikou kikou jing. Akisel chu koi hita tua hi, nang nahi lou ong. Nang akisel nahi. Na thusei jong na petchah jou poi. Kichen tah a nang jong akisel nahin, na thilha pu jong kisel hin, tuin na jum in van ahol in, tunia sermon in na houna jong chu agim nei val te. Upai mong mong lei tare. I deichat ham kiti le la kisei hi na di kichat lou hi. Hibang lou na adai la, adai la, ta kikou kou jing ai ti da. Mercy behseh. Ai la la thip ta. Dih ma hai heu na thu sei jeng chu chilai mun theng atia na lungkham um ta. Ai la ko ti la ti um kit ti. Ai la thuphon ni chu hung suchil uvin lang kin ka dei chu. Achi a di pai hon jong dong te nang hon bol tau te na pulo han ka ti chu. Koima cha ni ma cha sei pon te kiong phun pon ka ti ka ti. 1 year ago video. Hallelujah, Pathen di ta hi. Angap sang lou chu chi kipo do ding. Nam ngailu nahi a, lhagao ngailu nahi a, na nam a dinga thingam nei le pudoh tang o. Apudoh ding nam sepai hon la hung pati mo va. Asakhao a pistol ho le lhau va lhunga, ana ma. Hung kipudoh va ri ta chu ngah ta. Tui tha kile lut va ri ta chu ani ngah ta. Athibu Robert chu athi jong le imacha na sei thei lou na diuva condition kisem ne kichi chai ta chu. Tua kisel nang nahi a. Hia chu, na thilha pu imacha bol thei lou dan. Pathen thu kiti himhim toh na kipumto lou dan, Pathen ahi lou dan. Tol toh koi chep ding bouseh vat nahi tai. Pathen hi thakhat phut phut na, ipi a chang tah le chang lhem kekhom sah a, ol tah a min thu ahet them theina dinga natong Pathen ahin. Na phatmo nau, na chonset nau, Pathen na dou nau hi khatvei phut na Pathen ajunga kaldoh ding ahipon. Ti sanga chu thu na het theina ding a thutah le thujou pa chu Pathen na kou jing u ahin. Tua hi na pum het thei got lou teu teu ahile, na thilha pu hi Pathen in athi jong le thi tante tia a mercy, a probation chu ahin lahdoh teng le, hung kijong doh a tol toh mat dia kijep di chu. Chuchu nailam cha ahi. Tua hi ngailutna Pathen na kou pet ahi ti kihet uvin lang, koiman akicha poi tin het di. Ahinla aphat um ahi thil hi. Tua hi Pathen na kouna phat ahin. Keiho dinga jong, hiche abuh thi pa jon doh a, tui tha ga le lut phat um ding ahi. Hichu na kihet ding. Na buh thi Robert chu na lungset na le, mo pau pau ta hih in. Hiche video lui ho in thot u ahi bou. Oh, pu chunga, hi, pu chunga pau, angol pau pau na hoi ta poi. Tua hi tabang in pau ngam ta hih ve ta Chingkholot hi. Tua hi jum a, jum hita chu. Apau jong le jum ding, apau lou jong le jum di ta chu. Athilha kulpi u kilo ahi tan. Lungkham hih tou sopi teho, viewer ho, ipi bola na lungkham jiu ham? Athusei la sah jouse Pathen thu douna ngan ahi. Tu mei mei a kasei jong chu na photchin diu ahi tan. Tabanga Pathen dounu jeh chun nangho le nangho kilungkham kisa hih uvin. Ichan chu hitante tunia dingin.